Eria ya Nyamira. Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo bono anyarire kobatenenia emeremo abakori emeremo 52 na ime y'ekaunti ya Nyamira eye nkobwatekana buna yogotebekana nigo babeire bakoria omosara ase enchera etabwenerete abwo negotebekana koba abakori emeremo embeo ase ekaunti eyio ya Nyamira. Nigo chingaki echi bono Nyaribo abere kagotebia buna abakori bande emeremo chimi ibere amo na 43 nigo bagendererete kobekwa ase ekerengo erio konyara korigereria naki banyorete emeremo yabo. Gati yabo nigo egotebekana buna nigo babwate amasakara y'oborimo, ayio bono agete gakobakonya ase okonyara gokinigwa ebirogo ase ekaunti eria ya Nyamira. Koreng'ana nomogavana bw'ekaunti ya Nyamira nigo atebire buna goikera bono iga eserekari y'ekaunti ya Nyamira nigo yaberekia gosiria chimilioni inye nuguta asaini isato kobwatekana nabakori emeremo embeo abwo nababe bagoakanwa chibesa ase ensemo eyio na abande kororokana gokinigwa ebirogo kobwatekana batari kobwatia richiko ase ogotwara amasakara y'obong'ainereria. Neng'ana egendererete komorekerwa ase oboime. Eye nigo chingaki echio omogavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo atebire buna inse y'emetienyi etato ere bosio mbache kobwata koroboti rwabo rwa bene kobwatekana nabakora emeremo ase eserekari y'ecounty ya Nyamira. Naboigo nigo atigaire goteba buna ase 52 abwo nigo bono batenenigwe emeremo ase egeka ekero ki'obotuki bogendererete abwo ase abande chimia ibere 43 bagendererete korigererigwa ase oboime ande mono ase okonyara gokinigwa ebirogo ase ecounty eyio ya Nyamira. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira nagendererete kwarigania oroboti orwo Paul Kapokara korende tonyore ekeng'ese ki'oroboti orwo. Ase aba abatang'ani aba babwate fake certificates, wage bill iga era drop by 4,800,000 lakini aba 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 245 bono goaka toye esabu in another 2 days Ekiagera abande batumete kabere gatato, igo tokobaira ase banchete gotuma. Bakore egasi, naende bikabe chibesa chiria bariire ase enchera etari embe. Yes. Nateba, department mono chire affected nechia health, tobwate abakori emeremo chindaine, ba health batabwati certificates chindonge. Igo nabo tobwenerete gokwisana ekiagera abanto bagotorwaria. Na eye ne finance na public service nachio chikibwate abanto 13 each, igo naende chiri chiabwate. Yes.